Nyob li zaj xwm txheej uas kuv yuav tham txuas ntxiv rau tom ntej no, kuj muaj lub npe hais tias zaj los yuav Maiv Txos. Nyob rau xyoo 1990 mus rau 91 ntawd, nyob rau hauv ib lub zos Hmoob tseem muaj ib tug ntxhais hu hais tias Maiv Txos no. Nyob li ntawm Maiv Txos lawv tsev neeg tsuas yog tias tshuav lawv peb leeg lawm xwb. Maiv Txos txiv twb tau tso Maiv Txos tseg puag thaum Maiv Txos tseem me me lawm. Yog li no, Maiv Txos thiab Maiv Txos ib tug nus yau nrog Maiv Txos niam nyob. Nyob rau hauv lub zos hauv, Maiv Txos lawv tsis muaj txiv, Maiv Txos lawv kuj yog ib tsev neeg uas txom txom nyem tas zog li. Nyob caum kwv caum tij xwb ces tej nyuag kwv tij los luag twb tsis saib rau lub sam xeeb los yog tias saib Maiv Txos lawv tsev neeg muaj nqis. Yog li no Maiv Txos lawv thiaj li tau mus nyob rau ntawm ntug zos. Nyob rau hauv lub zos los yog tias nyob rau ntawm ntug zos ntawm Maiv Txos lawv nyob, nyob rau sab Maiv Txos lawv nyob ntawd kuj muaj ib tug nyuag dej ua dej kwj ha dog dig, tab sis mas yog hais tias lub caij uas ntuj qhua los yog tias lub plaub hlis tsib hlis ntuj ntawd, ces cov nyob rau pem hauv zos los yog tias nyob rau tom plawv zos lawv kuj tuaj mus ce tus dej ntawd thiab siv tus dej ntawd xwb. Tab sis yog tias lub caij ntuj nag lawv kuj ho muaj dej txaus rau lawv siv lawm thiab. Yog li no Maiv Txos lawv mus nyob tuaj ntug zos, ces lawv txom txom nyem tas zog li, tsuas yog hais tias niaj hnub mus liaj mus teb rov qab los tsev xwb. Tab sis mas niag tsawg tsawg leej thiab ho yog poj niam xwb ces ua liaj ua teb los yeej tsis npaum li cas li thiab. Yog li no, los txog rau lub xyoo ntawd Maiv Txos kuj loj tsheej hluas nkauj lawm, tab sis nyob li ntawm Maiv Txos tus nus kuj tseem yau. Maiv Txos muaj hnub nyoog li ntawm 16 17 xyoo, ho Maiv Txos tus nus ces tsuas muaj hnub nyoog li ntawm 12 xyoos rau 13 xyoos xwb. Yog li ntawd nyob rau lub xyoo ntawd, Maiv Txos kuj yog ib tug hluas nkauj los yog hais tias loj nto nkauj kuj yog neeg zoo nkauj thiab. Tab sis cov neeg zej zog hauv zos hauv, lawv yeej tsis tshua nyiam Maiv Txos lawv thiab vim hais tias tsis muaj txiv lawm thiab kuj txom nyem thiab ces neeg zej zog luag tej kuj saib tsis taus thiab. Txawm muaj tej tub nyiam los luag tsis pub tuaj tham li. Yog li no muaj ib hnub Maiv Txos mus ntxhua khaub ncaws thiab mus da dej rau ntawm tus nyuam dej kwj ha ntawd. Ua cas Maiv Txos cia li mus ntsib ib tug tub hluas hnav ib ce khaub ncaws dawb los txog rau ntawm ntawd thiab. Nws thiaj li los nug Maiv Txos hais tias, Tus muam, koj tuaj da dej los? Maiv Txos teb tias, Yog kawg. Ces Maiv Txos thiaj li nug nws hais tias, Tus nus, koj nyob qhov twg tuaj? Ua cas zoo li kuv tsis kaav pom koj li? Ces tus tub hluas ntawd nws thiaj li tau qhia rau Maiv Txos hais tias nws nyob kev deb tuaj xwb. Tab sis mas nyob rau ntawm Maiv Txos lawv lub zos ntawd, ntawm tus dej ntawd rau sab tod, nws kuj muaj ib tug dej loj loj nyob rau sab tod thiab. Tus dej sab tod ntawd nws kuj ua tej nyuag qhov zeb los yog hais tias tej nyuag pas qhov zeb kuj tob tob tas zog li thiab. Ces nws tsuas qhia li ntawd rau Maiv Txos xwb, ces Maiv Txos nug kuj tsis tau nws lub zos thiab. Ces nws nrog Maiv Txos tham tham sib nug npe, Maiv Txos thiaj li nug hais tias nws npe hu li cas. Nws thiaj li tau qhia Maiv Txos hais tias nws hu ua Yaj no. Ces Maiv Txos kuj tau qhia hais tias Maiv Txos hu Maiv Txos thiab. Nws thiaj li hais tias yog li ua li Maiv Txos puas kam nws los saib Maiv Txos rau pem Maiv Txos tsev. Maiv Txos thiaj li tau hais rau nws hais tias Maiv Txos lawv tej tsev phem phem li, vim hais tias lawv yog ib tsev neeg txom txom nyem tas zog li, tej kwv tej tij los twb tsis pab li thiab, ces lub nyuag tsev pheeb suab phem phem xwb. Ces tus tub hluas los yog tias tus Yaj ntawd kuj tau hais rau hais tias txawm tias tsev yuav phem los yeej tsis ua li cas, nws yeej tsis xav li cas li. Yog li no Maiv Txos thiaj li tau qhia rau nws hais tias lawv lub tsev ces yog lub phem phem nyob kiag ntawm ntug zos ntawd xwb. Tuaj ntawm nyuag kwj ha dej ntawd kuj ntsia pom tej nyuag ru tsev thiab. Maiv Txos thiaj tau tes tias lub tsev ces yog lub pem no. Thaum hais li ntawd rau tus hluas ntawd, tus hluas thiaj li tau hais rau Maiv Txos hais tias, yog li no, ib chim tsaus ntuj kuv los nrog koj tham ua si puas tau? Maiv Txos kuj teb tias tau kawg, tab sis mas lawv tej vaj tej tsev phem phem li, nyob tsam nws los pom ces nws ho xu siab los yog hais tias ho hais li cas rau Maiv Txos. Nws kuj teb dua hais tias tej koj xwb yeej tsis muaj dab tsi li. Ces nkawd sib tham li ntawd tas Maiv Txos kuj rov qab los tsev lawm. Ho tus tub hluas ntawd los nws kuj tig rov qab taug nyuag kwj ha dej ntawd lawm thiab. Ces thaum Maiv Txos los txog tsev, ua cas tsaus ntuj nws kuj tau tuaj tham Maiv Txos tiag thiab. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas kuj tseem tham qhov tsev xwb, ces los nrog Maiv Txos tham tham li ntawd, ces kaj ntug sawv ntxov tej, ces nws kuj rov qab mus lawm thiab. Tej hmo kuj tham tham txog ib tag hmo ces nws kuj lawm, ho muaj qee hmo kuj tham tham ua rau qaib twb qua nws mam li mus lawm thiab. Ces nws tab los tham li ntawd. Tab sis nyob rau txhua txhua hnub uas Maiv Txos mus tis dej los ua tshais ntawd, nws kuj tuaj ntsib Maiv Txos txhua txhua zaus li thiab. Yog li no Maiv Txos nkawd kuj tau sib tham li ntawd. Ces thaum Maiv Txos niam paub hais tias pheej muaj ib tug hluas nraug tuaj nrog Maiv Txos tham txhua txhua hmo, Maiv Txos niam thiaj li tau nug Maiv Txos hais tias, ua li koj pheej niaj hmo tham es yog leej twg? Cov neeg zej zog hauv no luag twb saib tsis taus peb li, es koj pheej tham yog tham hauv zos no los yog tham qhov twg? Maiv Txos thiaj li tau teb hais tias, twb yog kuv tham ib tug tub hluas tuaj kev deb tuaj. Kuv nug nws, nws hais tias nws tuaj kev deb tuaj no, tab sis nug hais tias nws so ntawm leej twg, nws kuj tias nws so tom ib lub zos ze ze sab tod thiab. Tsuas paub li ntawd xwb, kuj tsis paub nws lub zos li. Thaum Maiv Txos niam nug li ntawd, Maiv Txos tsuas qhia ua tab ua tauv li ntawd xwb, kuj paub tsis tseeb. Maiv Txos niam thiaj li tau hais rau hais tias, seb luag yog neeg li cas, hauv zos no twb tsis muaj leej twg nyiam peb li. Nyob tsam luag tej tuaj dag dag koj muaj muaj siab ces luag paub txog hais tias peb txom txom nyem, ces ntshe luag ho yuav tsis kam tham koj thiab tsis kam yuav koj lawm. Maiv Txos kuj hais tias Maiv Txos kuj tau qhia qhia rau lawm thiab, ces Maiv Txos thiab Maiv Txos niam kuj sib tham dog dig li ntawd. Ces Maiv Txos niam tsuas yog los nug li ntawd xwb, kuj dhau lawm thiab. Nyob li ntawm Maiv Txos lawv ces tsuas yog tias niaj hnub mus ua teb rov qab los xwb. Pheej ua li ntawd tas li, ces Maiv Txos thiab Yaj los yog hais tias Maiv Txos thiab Maiv Txos tus hluas nraug ntawd kuj tau sib tham los tau li ntawm ib lub hlis ntau lawm thiab. Ces nws thiaj li tau hais rau Maiv Txos hais tias, ua li Maiv Txos puas kam yuav nws? Maiv Txos thiaj li tau teb hais tias, kuv yuav koj los tau kawg, tab sis mas peb txom txom nyem tas zog li. Koj tsis ntshai nyob tsam koj yuav tau kuv, es kuv niam peb pab tsis tau koj, es wb lub neej txom nyem los? Yaj thiaj li tau teb rau Maiv Txos hais tias, tej koj xwb tsis muaj dab tsi li os. Nyiaj txiag xwb, kuv niam thiab kuv txiv lawv twb muaj ntau txaus lawm. Tsuas yog tias koj kam yuav kuv xwb, hais txog li ntawm koj niam thiab koj tus nus nkawd, wb mam li muab nyiaj tuaj pab los yeej tau tib si. Thaum nws hais li ntawd rau Maiv Txos, Maiv Txos kuj zoo siab thiab kuj tsis nco qab ras hais tias nws yuav yog neeg nyob qhov twg li thiab. Vim hais tias niag txom txom nyem ces thaum hnov luag tej hais li ntawd ces kuj zoo siab. Maiv Txos thiaj li hais rau nws hais tias, yog koj hais li koj yuav los kuj yuav thiab. Tab sis Maiv Txos yeej tsis paub txog hais tias tus hluas ntawd nws nyob rau qhov twg thiab nws niam nws txiv hu li cas li. Ces nyob rau hmo ntawd Maiv Txos thiaj li tau hais rau nws hais tias, koj hais tias koj nyob kev deb no, tsam no twb tsaus ntuj ib tag hmo lawm ces cia tag kis sawv ntxov wb mam li mus sib yuav. Ces tus hluas los yog tias Yaj ntawd nws kuj tau teb rau Maiv Txos hais tias, ua li los kuj tau. Yog li ntawd tag kis kuv nyob nram kwj ha dej tos koj, es koj tuaj wb mam li mus sib yuav. Nyob rau hmo ntawd kaj ntug Maiv Txos kuj sawv ntxov ntxov mus rau nram hav dej. Tab sis thaum Maiv Txos mus ntawd Maiv Txos kuj tau muab Maiv Txos cev khaub ncaws uas yog cev tshiab tshaj plaws coj los hnav lawm thiab. Ces neeg txom nyem txawm hais tias cev tshiab tshiab los kuj tsis hais tias ib ce yuav zoo zoo nkauj thiab. Maiv Txos thiaj li tau mus rau nram hav dej, thaum mus txog nrad nws kuj nyob nrad tos. Ces Maiv Txos thiaj li tau mus yuav nws lawm. Tab sis thaum nws coj Maiv Txos mus yuav ntawd, nkawd taug dej nqis hav, nws hais rau Maiv Txos tias kom Maiv Txos qi muag. Ua cas qi muag tos nco xwb twb txog nws vaj nws tsev lawm. Ces nws lub vaj lub tsev kuj yog tsev ntsa zeb ntsa tsua zoo zoo xwb, mus txog ces twb txog hauv tsev lawm xwb. Ces thaum mus txog, nws kuj tso neeg tuaj mus fi xov rau Maiv Txos niam lawv. Ces tuaj fi xov tuaj ntsib tej nyuag kwv tij, ces kwv tij yeej tsis tshua nyiam thiab. Ces tuaj teem tshoob ces kuj noj tshoob sai sai xwb, mus peb tag kis ces rov qab tuaj noj tshoob. Ces thaum tuaj noj tshoob los nws kuj coj kwv tij tuaj, tuaj noj tsuag tsuag ces nyias lawm nyias lawm thiab xwb. Ces ua rau Maiv Txos niam yeej tsis paub hais tias Maiv Txos tus txiv lawv nyob rau qhov twg thiab. Ib niag poj niam ces twb tsis zoo mus zaum nrog luag tej tham thiab. Lawv tuaj los pheej tuaj tib pab niag txiv neej tuaj noj tshoob xwb. Ces cov kwv tij hauv zos los lawv tuaj ob peb nyuag leej tuaj ua tshoob noj tsuag tsuag tiav ces lawv kuj mus lawv lawm thiab. Ces nyob li ntawm nws noj tshoob tag rov qab mus tau li ntawm peb hnub, Maiv Txos thiaj li tau tuaj saib Maiv Txos niam los yog tias Maiv Txos thiab Maiv Txos tus txiv nkawd kuj tau tuaj saib Maiv Txos niam. Tuaj txog kuj tuaj pab Maiv Txos niam ua teb thiab. Ces Maiv Txos niam thiaj li tau nug hais tias, Me ntxhais, koj mus yuav vauv no es koj mus txog lawv tej vaj tej tsev zoo li cas thiab lawv lub zos nyob rau qhov twg? Ces Maiv Txos thiaj li tau qhia rau hais tias, Ab niam, kuv mus ces lawv yeej kom kuv nyob hauv tsev nkaus xwb, lawv tej vaj tej tsev ces zoo zoo tas zog li. Ces nyob hauv tsev txog caij noj lawv tsuas hu mus noj xwb, ces kuv yeej tsis tau ncig sab nraud li. Thaum mus los zoo nkaus li npau suav, ho thaum tuaj los kuj zoo nkaus li npau suav. Tos nco meej meej ces twb tuaj txog rau nram ntug dej, nram tus dej uas peb mus nqa nqa los haus nrad xwb. Ces thaum hais li ntawd rau Maiv Txos niam, Maiv Txos niam thiaj li poob siab nthav hais tias nyob tsam tsis yog neeg. Maiv Txos niam thiaj li tau hais rau Maiv Txos hais tias, Ua li es thaum koj mus thiab thaum koj tuaj nws hais li cas rau koj? Ab niam, thaum mus txog nrad nws kuj hais tias kom kuv qi muag, ces kuv mloog ces zoo nkaus li nws kuj tuav rawv kuv tes thiab wb mus ob peb nyuag ruam cas zoo nkaus li tseem sim txog lawv vaj lawv tsev lawm thiab, ho thaum tuaj los kuj ua ib yam li ntawd thiab. Ces thaum Maiv Txos niam hnov Maiv Txos hais li ntawd ces Maiv Txos niam quaj tib ywm hauv siab hais tias, Zaum no ces kuv tus ntxhais tej zaum yeej tsis yog yuav tau neeg li lawm, tej zaum yeej yuav tau dab los yog tias yuav tau zaj tej lawm. Nyob li ntawm Maiv Txos, Maiv Txos kuj tsis paub dab tsi li thiab. Maiv Txos thiaj li tau hais rau hais tias, Niam, koj tus vauv lawv kuj yog ib co neeg muaj nyiaj heev thiab. Wb tuaj no wb kuj nqa tau ib co nyiaj tuaj yuav muab rau neb thiab, tab sis mas tseem tsis tau muab. Ces nws tuaj saib tuaj pw tau ob nyuag hmo, ces hnub thib peb rov qab mus tsev. Ces Maiv Txos niam yeej quaj quaj tas zog li, vim hais tias hnov tej ntxhais hais tau txawv txawv li ntawd ces yeej ntshai ntshai thiab yeej poob siab yeej me siab hais tias tej zaum ntshe yus tus ntxhais kuj yuav tsis yog neeg lawm tiag. Tsis paub tias yuav mus phem los yuav mus zoo li thiab, ces tu tu siab thiaj li quaj quaj tas zog. Ces thaum Maiv Txos niam quaj quaj li ntawd, Maiv Txos tus txiv los yog Yaj thiaj li hais rau hais tias, Niam, yog koj pheej quaj quaj li koj, tej zaum kuv tsis pub Maiv Txos tuaj saib koj ntxiv lawm, thiab yuav tsis tuaj saib koj ntxiv lawm, yog koj pheej quaj quaj li koj na. Ces Maiv Txos niam thiaj li hais tias, Twb yog nco nco thiaj li quaj xwb, nws tsuas yog hais li ntawd hauv lub ncauj xwb, Tab sis mas hauv nws lub siab nws kuj tsis paub hais tias nyob rau qhov twg li. Ces hnub nkawd mus nkawd kuj tau muab tau ib co nyiaj choj thiab nyiaj npib rau Maiv Txos niam. Nkawd hais tias koj muab qhov nyiaj no siv, es yog tias hnub twg koj txom nyem los koj ho hais, ho hu xwb mam li muab nyiaj tuaj rau koj. Nkawd hais li ntawd ces Maiv Txos niam thiaj li tau hais rau hais tias ua li los mas. Ces Maiv Txos niam yuav xa nkawd mus tsev no, ces Maiv Txos tus txiv kuj hais tias niam, koj tsis tas xa wb li os, wb mam li mus wb xwb. Ua cas nkawd taug kev mus rau nram kwj deg dua thiab, Maiv Txos niam ntsia ntsia ua cas mus ploj kiag rau nram theem nyuag nram hav ib nyuag nti qhov muag xwb. Maiv Txos niam khiav ceev lawv qab mus ua cas twb tsis pom lawm thiab. Maiv Txos niam thiaj li hais tias, xav kiag hauv siab hais tias zaum no ces yuav tsum yog yuav tau zaj li lawm, vim hais tias mus rau ntawm tus dej no rau nrad rau sab tod ces kuj mus rau tus dej loj loj sab tod xwb. Ces tus dej loj loj sab tod tej laus lawv yeej ib txhiab ib txhis tias muaj muaj zaj no yeej tsis pub neeg lam mus tua ntses ua dog ua dig rau tus dej sab tod kiag li. Ces Maiv Txos niam thiaj li tu tu siab rov qab los tsev lawm xwb. Ces nws thiaj li xav twj ywm hauv siab hais tias zaum no ces yog yus tus ntxhais yuav tau zaj lawm tiag. Ua cas nws rov qab los tsev pw tau ob peb nyuag hmo tom qab, muaj ib hmo nws cia li ua npau suav hais tias nws tus ntxhais los yog tias Maiv Txos los hais rau nws hais tias, niam, zaum no tej zaum kuv tsis laib los saib koj lawm. Kuv mus zaum no ces lawv muab kuv kaw rau hauv tsev. Ua cas nyob nyob muaj ib hnub kuv qhib qhov rais mus xauj rau nram qab khav na has, pom tib co niag zaj mas loj li loj pw pawg lug rau nram tiaj xwb. Ces zaum no ces ntshe kuv yuav tau zaj lawm tiag tiag, ces ntshe kuv paub lawv yog zaj lawm, lawv yuav tsis pub kuv tuaj saib koj lawm. Es yog hais tias thaum twg koj ho tsis muaj nyiaj siv los koj kav tsij hu kav tsij hais xwb, ces koj tus vauv wb mam li xa tuaj rau koj. Es koj nyob no ces tshuav kuv tus nus thiab, los yog tias tus dab laug me neb, neb sib sib hlub na. Ces los ua npau suav tas li ntawd rau Maiv Txos niam xwb, ces txij kiag ntawd los ces tseem tsis pom tuaj li lawm, thiab yeej tsis paub hais tias tus ntxhais tus vauv nyob rau qhov twg, ces yeej tsis pom qab yuav mus saib li thiab. Tej nyuag kwv tij los lawv yeej tsis tshua quav ntsej li thiab, ces nws txom txom nyem ces tseem Maiv Txos niam lawv yuav zoo li cas los tej kwv tij yeej tsis saib tsis xyuas li. Ces txij kiag ntawd los Maiv Txos niam thiaj li tsis pom Maiv Txos tuaj saib Maiv Txos niam lawm. Ces nyob nyob muaj tej lub sij hawm yog hais tias Maiv Txos niam nroo hais tias, ua cas txom nyem luaj tsis muaj nyiaj siv li, es kuv tus me Maiv Txos nyob qhov twg lawm, puas muaj nyiaj, muaj nyiaj no ces pab xa tuaj rau kuv siv. Nroo li ntawd pw ib hmos kaj ntug sawv los xwb, kuj pom tej niag pob nyiaj, nyiaj npib los yog tias nyiaj choj nyob rau ntawm tej nyuag tog zaum ntawm tej ntug cub tej. Ces pheej tab ua li ntawd tas li, los tau ib ntus tom qab no nws kuj ua sib zus sib zus los lawm thiab. Tab sis mas pheej muaj tus muab nyiaj li ntawd ces Maiv Txos niam thiab Maiv Txos tus nus kuj tsis txom nyem. Txij kiag ntawd los nkawd kuj lub neej kuj maj mam zoo zuj zus tuaj, ces nkawd thiaj li tau khiav tawm hauv lub zos hauv. Nkawd kuj tsis kam nrog cov niag kwv tij hauv nyob lawm, nkawd thiaj li tau mus raws Maiv Txos niam cov neej tsa lawm. Ces zaj xwm txheej ntawm no nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb tas zog li thiab. Tej laus ib txhiab ib txhis piav thiab, tab sis mas zaj ntawm no lawv kuj hais tias yog zaj los yuav neeg, yeej coj tus neeg mus nyoos li ntawd lawm, yeej tsis pom hais tias yuav tuag los yog tias yuav ua li cas li thiab. Tab sis mus ces cia li tuaj noj tshoob thiab tuaj saib nyuag lwm li ntawd xwb, ces cia li tsis pom tuaj li lawm. Xyov yog hais tias tuag lawm los yog ciaj li, los yog tias lawv coj mus ua li cas, tsuas yog hais tias leej niam ua npau suav li ntawd thiab. Qee lub sij hawm tsis muaj nyiaj hais txog li ntawd nyob nyob kuj pom tsheej pob nyiaj nyob rau ntawm tej rooj tej tog tej. Ces nws kuj ua li ntawd thaum nkawd, los yog tias thaum Maiv Txos niam thiab Maiv Txos tus nus nkawd khiav tawm ntawm lub zos ntawd lawm ces kuj tsis paub hais tias nws puas tseem xa nyiaj li qub lawm thiab. Zaj xwm txheej ntawm no nws kuj yog ib zaj uas tshwm sim muaj tseeb kawg nkaus li thiab. Thaum kawg ntawm no kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog sawv daws uas tseem nrog kuv mloog lub paus rau lub ntsis thiab. Txawm hais tias kuv ho tham tau qhov twg tsis yog thiab tsis lom zem los thov ib tsoom mloog sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Thiab kuv tham ntawm no kuj tham los ua kev lom zem rau saum huab saum cua saum no xwb, kuj tsis yog tias yuav tham coj los mus ua rau leej twg los yog tias tus twg tau kawm thiab. Yog li no, hnub no kuv yuav los ntsib nej li no xwb, foom kom tsoom mloog sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, es lwm lub sij hawm peb mam li rov qab sib ntsib rau lwm txoj xwm txheej los yog hais tias lwm txoj dab neeg thiab. Sawv daws nyob zoo.